Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphones. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako uman importante, orog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Please kneel for the prayer to our Mother of China. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and the Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church, Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan as sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol as nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugari, sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kanama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po.
Ngunyan ikaduhang semana pakapasko. Ang satuyang mga intensyon sa iyo ang mga minasunod. Thanksgiving for Mariano K. offered by Mercury Ayala Legazpi Branch. Thanksgiving offered by Rachel Ann Moran. Thanksgiving for the gift of life offered by Olga Arteta Avila and family. Special intention for good spiritual, physical health and safety of family offered by Rosie Asupardo Cantara and family. Special intention to pass the board exam offered by Ed Luis Molo and Ryan Vibal. Special intention offered by Avila family. Special intention for guidance and protection of family offered by Molyasgo family. Para sa kapingaloan ka mga minasunod na kalag. Sa kalag ni Estrella, dulot ni Maria Elizabeth Aguilar and Perdigon family. Sa kalag ni Juan Asin Gloria, dulot kan Asupardo Cantara family. Sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family. Para kay Albino, dulot ni Mila Rodriguez. Para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Luz Pama. Para sa gabos na kalag, dulot ni Maria Elizabeth Aguilar and Perdigon family. For Nemesio and Elena, offered by Roland Vingilla and family. For the death anniversary of Charles Anthony, offered by Evelyn Loreen. For Hill by Fernandez family. For Melinda by Reducto family. For Justino and Simeona, offered by Bilaro family. For Jose, Florfina, and Arnulfo, offered by Molyasgo family. Banuaan ng Diyos, matindog na po ang gabos, as sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Good morning. Good morning to Father. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan, mapas sa ido. Asin sa imong spiritu. Aldaw na Sabado, nagkakatiripon po kita sa rong parokya o familia digdi sa St. Jude. Tanganing magtaong onras sa tiyang mahal na ina, na si Nuestra Señora de Salvacion, ang patrona kan bilog na diocese kan Legazpi, asin probinsya kan Albay. Magdulo kita sa iyang tabang, asin intersesyon sa satuya pong mga pangangaipo. Siring man magpasalamat sa mahal na Diyos sa mga biyaya na padagos niya itong inaako dahil sa pamipikan sa tuyang mahal na ina. Midbidon na ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo po kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Kudok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ni mapuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, mapuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, maherak Kagurangnan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera
Mamibi kita. Kagurangnan halea ang sakal ning kasalan na nakasurat sa tugon, na pinara mo sa mo hulikan misteryo Pascual, sa pagkabuhay liwat ni Kristo sa imong aki. Siya nakaiba mong nabubuhay as sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon yato an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Kaitong mga aldaw, mantang nagdadakol ang bilang kan mga disipulos, ang mga Griego nagurumod-gumod laban sa mga Hebreo. Huli ta sa araw-aldaw na pagtaltag, napapabayaan at matawan kan rasyon ang sa indang mga babaeng balo. Tinipon kan mga apostoles ang gabos na mga disipulos asin sinabihan, bakong tama na kami maglingkod sa lamesa asin mapabayaan mi ang tataramon nin Diyos. Kaya mga tugang, pumili kamo nin 7 lalaki na marahay ang dangog, pano nin espiritu asin kadunongan. Ta itatao mi sa indaan gibong iyan. Kami sa pamibi asin sa pagbalangibog kan tataramon. Ini pinagmarhay nin gabos asin pinili ninda si Esteban, lalaking pano nin pagtubod asin nin Espiritu Santo, si Felipe, Procoro, Nicanor, Simon, Parmenas, asin Nicolas, na taga Antioquia. Dinarasinda sa mga apostoles, asin ang mga apostoles, ibinugtak ang kamot sa sainda asin namibi. Ang tataramon nin Diyos, nakabalangibog asin sa Jerusalem nagdakol ang bilang kan mga disipulos, sa mga kapadian dakulman ang nagtubod. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kahiraki kami kagurangnan, ta kami nagsasarig sa imo. Kahiraki kami kagurangnan, ta kami nagsasarig sa imo. Mga banal, mag-ugma kamo sa kagurangnan, an kaumawa na hali sa mga matanos maninigo sa iya. Magpasalamat sa kagurangnan sa tanog nin arpa, awiton an sa iyang kaumawan sa tugtog kan lira. Kahiraki kami kagurangnan, ta kami nagsasarig sa imo. Mapapaniwalaan ang tataramon nin kagurangnan, asin an sa iyang magibo masasarigan, karahayan asin katanosan sa iyang namumutan, andaga pano kan pagkaherak nin kagurangnan. Kahiraki kami kagurangnan, ta kami nagsasarig sa imo. An mga mata nin kagurangnan yaon sa mga natatakot sa iya, yaon sa mga naghahalat kan sa indang pagkaherak, tanganing iligtas sinda sa kagadanan, asin atamanon sa panahon nin gutom. Kahiraki kami kagurangnan, ta kami nagsasarig sa imo. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkahapon ang mga disipulos nagpadagat, naglunad sa sakayan pasiring sa Kapernaum. Madiklom na alagad dai pa nagaabot si Jesus. Makusog ang duros asin mahukol ang dagat. Nakagaod na sinda na may 5 o 6 na kilometro. Kan mahiling ninda sa Jesus, naglalakaw sa ibabaw kan dagat, asin nagrarani sa sakayan. Natakot sinda, alagad sa Jesus nagsabi, ako ini, dai ka mo matakot. Buot nindang palunadon siya sa sakayan, alagad tulos man sana ang sakayan, nagduong sa baybayon na sa indang padudumanan. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kagurangnan.
Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Pakigreet daw ang sa tuyang katain na good morning. Ah, minsan gaya kitang mga parasimba may permanente ng tukawan. Permina sa ng iyong kataning mo, day ka na lamang na namimidbidan sa laog kan simbaha. O kaya sabi ko kang saro, magayon baga na kung day mo bistado ang katain mo, haputon mo anong pangaran mo, kumusta ka, tagasain ka. At least we really feel that spirit of being a community. Pako sa nang nagsisimba kita tanagsa sa Diyos, alagad, kaya nga ni iyo ang simbolo kan krus. Pasiring sa Diyos, then pasiring sa kapwa. So nahihiling sa buhay bilang sarong komunidad ang satuyang pagsamba sa satuyang kakurangan. Anyway, bako iyan ang topic ko. Ngunyan paghururunan ta bagyo. Bako ta nagahagad kitang bagyo. Tadigdi sa istorya kan Ebanghelyo ang konteksto. So mga disipulos yaon sa laog nin sarong sakayan, tigahanap nindan sa tuyang kagurangan, asin may makusog na duros, na nagbuburo bagyo, natakot sinda. Asin duman mismo sa panahon na ito, nadangog ninda, ang tingog kan kagurangan mantang nahiling din ang naglalakaw siya sa ibabaw kan tubig. Sabi niya, ako ini, day kamo matakot. Yan man ang magayunon perming paghurup-hurupan ta sa satuyang buhay. Nata man ang natatakot kita. Day kitang pagtubod. Every time we are confronted with difficulties, trials, challenges, mga pagbalo sa buhay, sabihon ta mga bagyo sa buhay, magayunon perming paghurup-hurupan ining hapot ngata, ta natatakot ako. Day akong pagtubod. Natataday kita makapaniwala o magsarig duman sa mga tataramon kan kagurangnan sa satuya digdi sa Ebanghelyo. Ako ini. Day kamo matakot. So ano ang mga bagay na dapat niya tong ilaag sa satuyang isip? Paano ta malalampasan ining mga bagyo, takot sa buhay niya to? Number 1, tanganing day matakot, permi mong isabay si Kristo ang satuyang kagurangnan sa imong paglakbay digdi sa kinaban. Include Christ in your journey. Sometimes we become so anxious in life that we forget that we are not alone. Napupurisaw kitang gayo, nalilingawan ta, nakaibahan po niya to ang satuyang kagurangnan sa bangka kan satuyang buhay. Mantang kita naglalakbay digdi sa kinaban. Yaon si Jesus, an Emmanuel, ang Diyos na uya sa to. Kaya baga nalalaag po sa Salmo 23, versikulo 4, sabi duman, though I walk in the valley of darkness, I fear no evil, for you are with me. Always say that to yourself. Pag minaabutan panahon na grabing bagyo, unos sa buhay, maski pa ako maglakaw sa tahaw nin kadikluman, day akong matatakutan, ta siya uya sa ko. Second, of course, we should ask for God's help. Every time may bagyo, may kadipisilan sa buhay, maghagad kantabang ni mahal na Diyos. Ang problema sa tuya, we sometimes feel self-sufficient. Garibaga kaya mo ang gabos. Kaya, pag mati mo lugod, you are overburdened with life's challenges. Feeling mo, pasan ko ang daigdig. Baga, minsan, pag mati ta, gari, natangayata ako na sa napermi, Lord. Nagpaparareklamo ka sa Diyos kan sa imong tubagang magayunan sa Facebook na hiling ko. Nagrereklamo siya dahil siyang tennis shoes. Kaya ngaya, maurihon man ngaya ang Diyos. Dahil lamang ako tibiyayaan na makabakal akong tennis shoes. Taon-taon may nag-agi sa tamamundoon na subuhay niya. May nag-agi sa tapat niya. Sarong lalaking dahil nganing bitis. Pero nakangisi. Feeling niya, uto tennis shoes na ang concert niya. Uto, taing bitis. Pero naaako niya na maugma sa iyang buhay. Kaya minsan, pagmati kan tao na garibaga kaya niya ang gabos, mas lalo lugod na mamatian niya na daig
grabing gabat lugod sa iyang buhay. Ang sa iyang na-experience siya. That's why, pag minaabutan panahon in pagbalo, we must always ask for God's help. Magdulog sa mahal na Diyos. Third, we should trust and know Jesus. Magtiwala sa iya. Yan precisamente ang kahulugan kay ining tataramon niya na ako ini, di ka mo matakot. Just trust in me. Ang problema sa tuya, we tend to rationalize things without easily the power of God when big storms come to us. Pag may mga problema, kadibisilan, nagdududa na sa kapangyarihan ni mahal na Diyos. So, importante sa mga puntong ini kan sa tuyang buhay, kaipuhan ta pong magtiwala sa satuyang kakurangan. Sabi kaiyan sa libro kan kasabihan, Proverbs, chapter 3, verses 5 to 6. Anong nalaag dyan? Sabi digdi, kan sa tuyang kakurangan, trust in the Lord with all your heart. Do not rely on your own insight. Magtiwala sa mahal na Diyos, bako sa imong saliring kakayahan. So namumutan kong mga tugang kada bes nakakainkwentro, asin nakakasabat kita nin makusog na duros, bagyo, takot sa satuyang buhay. Tandaan ta po ang tulong ini. Iibata, enot sa gabosan sa tuyang kagurangan, sa satuyang paglakbay. Include Jesus in your journey. Second, always ask for God's help. Maghagad ang tabang nin mahal na Diyos. Ang pangtulo, magsarig, bako sa satuyang sariling kusog, kundi sa kusog nin mahal na Diyos. And so we should really know and trust in Jesus. Sa ngaran ka nama, aki, asin Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sako, asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nakikimahera kami na magkanigong pakabanalon mo ining mga atang, asin hulitaan sakripisyo kan espiritual na osya inako na, kami mismo gibuhon mong daing sangkod na atang para sa imo. Huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong spirito, taasan mga puso, inidaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon at ang ngani mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo
Huli ta sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago, asinan karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya, sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na virtudes, asinan mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno, kan sa imong kamurawayan, tayong tapos na nagsasabi. Ang kagurang na Diyos nin mga hukbo, ang langit asinagha, panokan sa imo, amurawayan. Sana sa kaitasan, sana sa kaitasan. Narangan minaligdig, sa ngaran kan kagurangnan. Sana kaitasan, sana sa kaitasan, sana kaitasan. Kagurangnan, ikanang gadan banal, burabo ning gabos na kabanalan, kaya inig mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi magako kamugabos, asin magkakan kay ni niyan sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kay ni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagkod na ikamag datong. kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagganigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapaggaya-gaya sa imo, magkaligong magin kahiras, kan buhay na daing kasagporan, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, uli sa akin mong si Hesu Kristo. Uli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos, amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama, nyamo, nayaon sa langit, Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo sa daga nin siring sa langit,
An sa mong kakanon sa rualdaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin nara kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan, katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong spirito. sa tuya pong ihira sa lambang saro, ang tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos, Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, tawi kami nin katuninongan. mga tugang, uya, ang kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana as sinasa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa god paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamipi kita. Kagurangnan, kaming mapakumbabang nagngangayo-ngayo, nag-ako kan mga biyaya anin banal na misteryo, tanganing an binuot kan sa imong aki na sa mong gibuhon sa pagrumdom sa iya, magparigon kan sa mong pagkamuot. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Awitan niya to ang Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad declamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et plentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, ilius tuos, misericors. Oh, Pia, oh, dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Oremus. Omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Patris Mariae purpus et animam, ut dignum Filii tu habitaculum mi fecem mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, laud cuius commemoratione letamur, ius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Matukaw muna po kitang madali. Siyempre, Enot, gusto ko pong magpasalamat. May 1 minute pa ako sa Saindo na nagsirimba, sa mga nag-serve sa altar, choir, mga lector, commentator, mass collectors, asinan sa tuyang celebrante, sa tuyang ma-birthday, si Carlo, salamat po sa Indo si Renz, thank you. I hope I have more time. May mga nagkapera kaya po akong reparo kada nagsisimba kita. Enot, pag ma-attender baga po kitang mga meetings, malarga kita sa airport 1 hour before, yao na kita. Let us see to it na day kita nalilate sa misa. So, iyan ang enot. Ikadua, duman sa parte pong nagbabasa before the reading kang gospel, tulong sa ranit na krus an sa tuyang gigibuhon sa angog, sa nguso, then digdi sa daghan, chest. Yan. Day na kita mga krus na dakula. So, ito sa nang tuluta, kada bestig babasa ang Ebanghelyo, Lord, open my intellect, tanganing masabutan ko sa imong tataramon, open my lips to proclaim your word, and open my heart na maakoan sa imong kabutan. Iyan po ang buod sabihon kayan. Iyan ang saro kang reparo ko. Ang iba sa tuya, gariti hiridali. So, dakulo ng krus na tigibo. Iyan, ini man sana po ang, then paglaog baga po simbahan, so, gari nagigreet ka baga sa satuyang kagurangnan, nagtataong respeto. Bako. So, luway-luway sa nakasangaran ka na aki asinis. Gari baga tigsasabi ko, Lord, I'm here. Thank you for everything. Something like that. Bako, so, kung mahuruhapros na ko sa ang iba nga na hiling ko paglaog-laog sa simbahan, ma-selfie na tulos. Tapos taon-taon maluwas na. Gari baga, isisend niya na, ipopost niya na, nagsimba siya sa St. Jude, something like that. So may mga
siguro sa mga gurang kaya ito pong panahon talagang iba. So ngunyan, gari, nagmoderno na sa panahon, gari, may mga bagay na dahil na kita nagi. Then, lalong-lalo na importante po, itong nagluluhod kita during the consecration. Sorry kung minsan may nare-remind ako. Siyempre, kung gurang na, because of old age, or perhaps may kamatian, so you can just simply sit. Pero sumay kaya man sa na pong lumuhod, maluhod po kita during the consecration. Pero siyempre kung dahil kita makakaluhod sa anuman na rason, just stand. Dahil sana po magtukaw. So, akto o nin reverensya, nin respeto, ito pong nakaluhod kita during the consecration. Mga nagkapira pa, kaya lang luway-luwayan ko na lang po. Sobra na akong 3 minutes. So, pag tapos naman po kang misa, day maghilalig maghali. So, halaton ta so last song na matapos. So, gari baga pakakaon mo, pakatira-ritira, gari naghihidali ba ko. So, take time, pakakomunyon, day makihuron sa kataid. May mga nahihiling ako, pakakomunyon, imbes na mga sige ang pakihuron sa kataid. So magpasalamat, yaon sa imo ang kagurangan, magpasalamat sa grasya na sa imong inako. Iyo po. So, salamat po. Tindog na po kita. Ang kagurangan, mapa sa Indo, Asin sa imong spirito. bendisyon na lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, na sinmay herakon, anama, anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw. Tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Gampon de salvación, samuya warasan, ang kaligtasan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ilaw ka umumoton, Virgen de Salvación, buhay pa uswagon, din mga bikol nun. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ilaw ka sa langit, ilaw ka sa daga, ilawi ang buhay, yamong tagalbay. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Thank you and good morning.